Sampai kita 12. Nih. Si gugum lebe. Perpulungen si erceda ate, bujur ninta man Tuhan, sebab enggo pulung kita i bas los simpang lonjong enda, i bas ngamur-ngamurken iluh. Jenda ngerana aku sitik. Man bandu kalimbubu kami Ginting mergana, i bas kelawesen permen kami. Tuhu-tuhu sengget kami megisa, sebab la lit mugi kami kai pe kita sakit, e maka kami pe sengget megisa. Udin, uga ningku man bapandu e ningku, bage me kila ulih-ulihndu pagi kempundu ras permenndu si tading rumah e nindu nge permen. Gia aku enggo lawes. E maka lanai aku pagi reh ku Berastagi ndai kila nindu permen. E maka bage permen mengkilana. Man bandu pe, Pere Thomas. Kam nari si ngkelengi kempu pagi rumah tadingen seninandu. Ola kal pagi sempat terlolah-lolah kempu tadingen seninandu. Maka bage Pere ras Thomas kam, ara-arandu kempu e, gelah seh pagi sekolahna bas penadingken seninandu. Gelah malem atena natap bas taneh kemulihen nari pe. E maka bage me Udin, seh kam ku rumah Bapa Surga, ngara-ngara pertendinndu. Mejuah-juah kami kerina tading ras kempu bage ras permain tading di rumah, ras bapandu, bapa tengahndu, ras bapa ngendu kerina. Gelah kami pe ngasup ngara-ngara kempu si tadingkenndu. Aku pe labo kudengerana si barem bujur. Aku ndai bengkila ndai, ras nini Ginting ndai nindu nge permen. Bage me nindu nge, adi perlianenndu permen. Bage permen nina, sikap kal man Dibata inganndu. Sehat kami kerina ras ende ras permen e ras kempu e, turang Ginting mergana. E maka bage turang enda nandai kami. Ras-ras kal kita pagi pegalang kempu e si tadingken permen e turang enda. Bage permen pedua-dua ukur. Enggo gia lawes permen Ginting mergana e. Ras-ras kal kita pegalangsa permen bibina. E maka bage permen, tadingken kal dalanndu rumah, sikap kal man Dibata inganndu permen. Bage bibi beru Ginting, alo-alo kempundu e bibi. Bage turang, bage permen, sehat kal kempu e ras kami kerina tadingkenndu. Sikap man Dibata inganndu permen bibina. Ah, kam. Tuhan. Padea. Uga nge ningku erbelas. Man permen si kitik denga tadingkenndu e. Langa dung abangndu lawes. Kam pe tadingkenndu ka kami kerina. Ngerana denga kal kita ari Senen. Suari berngi kubegi beritana kam masuk rumah sakit. Lanai ku ngelo ngerana pedia. Man kam turangku kami, megegeh kam. Kam nge kapndu si cedana i bas kelawesen impal kami Bapa Dea. Man permen kami, Dea ras Abel, kelengi mamakta permen. Lanai lit teman mamakndu ari, kam nari ngenca teman nari permen. Teh kami enggo ate sedekah enda pe. Bagenda ka rehna. Kerna si enda la peratenta. Adi enggo paksana nina Tuhan la terolangi kita, usaha enggo silakoken. E maka mindo kila, tutus pagi tendu ku gereja permennya, enca gegehta. Adi siandalken manusia, kecewa kita permen. Tapi adi siandalken Tuhan, lit lalap gegeh berekenNa man banta. Amin enggo lawes bapak pe, tek kita, keleng ate Tuhan e teridah pagi man bandu kerina. Me enggo, man turangku kami, sabar kam turangku, kam kapndu si latihna. Sedekah enda pe, Enggo cukup-cukup latih kap kena ngepkep permen kami. Tapi tek kita, bas bagenda rupana pe, lit sura-sura Tuhan si mehuli man banta. Si guapana pe pagi ngata kam, ola sinekenndu, ola nari sisada kam rukur. Si la kerindu turiken, lit denga agindu, lit denga bibindu, lit denga kami kerina. Jadi, enda ngenca kami ngasup nurikenca, sekali nari, tangis la mungkin kita la tangis, morah la mungkin la ateta morah. Tapi baleng-balengi ola turah ka kari pinakit bas kita si tadingken Bapa Dea, si enggo leben lawes nadingken kita. Sekerajangenna enggo dung, sekerajangenta berat nge man dalanenta. E maka harus kita megegeh. Jadi, em ngenca kami ngasup nekenca Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Kai dahinta pulung i ja bas suari si lebe, Bahrudin permen kami enggo ngadap ku Tuhan. E maka man banta si pulung, terlebih-lebih kam man keluarga Ginting mergana. Thomas ras Peri, kaka tengah enda Mia, Erza ras Heri, kepkep anak-anakndu, kepkep anakndu e, permen kempu kami kepkep. Nge man permain pe, permen adi Bahrudin e, ia toto nari nca perlu bana. Totoken Bahrudin, gelah lolo Tuhan ia bas ingan si mehuli bas surga. Nge kam pe bage, erpengendes kam man Tuhan, sampati aku Tuhan, gua nge pagi kuban anak si kitik tadingken temanku e nindu. Yakin kam, adi toto kalak permbalu, aloken Tuhan. Tek kam, adi totondu enggo jelas aloken Dibata. Jadi, bage Bahrudin, permen bengkilana, Berkat kam kari. Peseh salamku man bitua si enggo leben lawes. Ndahi bapa, ndahi mama, mama tua kerina. E maka bage me aku ngerana. Bas kesempatan enda, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Apai nari kita sinambangisa. Kami, Ginting mergana. Silih, ande man bandu silih labo janggal. Enda kami kerina anak berundu, enggo pepulungndu, sebab kam dahndu pertenahenndu si man kami anak berundu e, la lit bandu pudunna. Jadi aku bas pagi-pagi serbi, ban udan wari je maka kudat bas telepon. Lang piga-piga siwari nanti kuakap sampai denga kam ku rumah sakit, kuakap kita ngerana pagi-pagi. Dopalah dua kudaken kai dasarna maka kita jumpa. Kam ka nuduhkenca, maka aku tek. Jadi, bas adi, labo lit kusarap kam sitik, kam la sehat kalimbubu kami Ginting mergana. Sitik pe la lit. Lebih kataken tulangndu enda. La lit ngah Udin ka ude nina. La kusilap, telu wari dengalah kami ngerana ntah empat wari ningku. Ntah aku nge silap, ntah la nge labo kueteh. Adi kuakap bage. Jadi, bas enda silih, aku pe la tutu-tutu, la sengget. Tapi labo bas aku sengget enda kubelin lang. Tanggung jawab dahndu kami anak beru e, kutanggung jawabi. Enda maka dahndu kami nderbih pe dahndu berngi pe ku jenda kami bage. Jadi seterusna pe dahndu kesa gundari pe idahndu lah lebe alu dolatndu si tadingkenndu enggo rumah, idahndu kang kami jenda. Jadi sada kupindo. Setuhu-tuhuna kal dahndu, kita nggeluh enda gelah udat si ngukurisa. Kata ente dahndu kata toto nge ngenca si cakapken, si seh mbera-mbera. Kata Dibata man banta e jelas seh, pasti seh. Kata Dibata banta. Adi kata ente e dahndu ertoto kita mbera-mbera alokenna. Enda kukataken sada keputusenna. Kita enggo lit masing-masing kerina inganta. Adi bahken dahndu aku lebe ningku secara pribadi. Rikutken silih enda la enggo pernah dahndu jumpa pe aku la pernah dahndu bana ketalingi kucakap kuja kam silih nina. Janari kam silih nabangku. Berarti keleng atena dahndu. Ndekah kuinget. Ibagas tukar ningen enda labo kutuhu atendu kan. Tapi dahndu adi kukuri dahndu kena, di si enggo 66 tahun umurku, ngukuri dahndu permen enda kitik denga, adi bisa tukar ningen enda nggit nge aku. Permen kempungku enggo kuliah kelas dua. Gelah enggo tehndu gua cara umurku. Dikata permen enda kitik denga. Sebab dahndu kata-kata dahndu kelengi ningen tuhu-tuhu tulangku enda nge dahndu sengkelengi sama kanggo pas. Kai pe dahndu nina si nderem ola dahndu bahan cerita e. Si tulangku enda nge dahndu pagi si getemna. Rikut dahndu arah kalimbubu kami Ginting mergana. E me ngenca pagi si nderemna, si getemna ngukurisa. Jadi bas enda maka dahndu ngerana ku sitik. Sabar-sabar ningen ngata tulangku, sabar-sabar kam permen. Adi aku bengkilan me tandaindu. Adi sorangku enda memang megang, tapi aku labo rampang. Sorangku kin megang. Bage. Jadi bas megang enda keleng ateku ngen kam permen. Nin bapandu e kami meriah kami jaba pe. Dahndu kam. Maka dahndu ngenca bage dahndu ningku e, bujur kutaken lebe dahndu man kita lebe sipulung, sada kutandai nina man silih. O silih, aku dahndu man bandu erkata, selainken dahndu selamat jalan, kam dahndu ban Tuhan dahndu inganndu si mejilena. Kami dahndu ertoto anak berundu, ola lit abat alina kari dalan si dalanindu kerina. Pinterlah kam kari ngadap ku Dibata ingan nari. Ersikapna inganndu si rasa lalap. E maka dahndu kami pe dahndu anak berundu, tadingkenndu la dolatndu arah petendinndu rumah, ingan penegeriganin kami pagi dahndu kami ersinget kerina, nandangi kam kalimbubu kami Ginting mergana. E maka aku pe dahndu labo kin beluh gedang ngerana, maaf kata, bujur kataken man kam kalimbubu kami Ginting mergana. Aku dahndu katangku kita tambahan, tambahindu apa kita si nambahi, tambahi. Bujur mata kerina Tuhan si masu-masu. Bujur. Ngataken bujur kita di man Dibata. Walau pe bagenda iluh kerina bah matanta, bujur kalah ninta man Dibata, ngasup denga kita bagenda ngalo-ngalosa. Lanai aku beluh ngerana permen. Adi kuinget mbarenda nini Karo nari pe, rana kitik ka kam sua. Terus ka aku eda beru Sembiring pe bage ka, terus ku kam ka pe bage ka permen bibina, buakilah kami enda bage ukurku. Jadi, em pagi lalanta siajar-ajaren kerina, tabahlah kam, ertoto kam usur mindo gegehlah kam man Dibata. Dibata nge ngasup ngapuli kita. Lang dibagi kami kerina, ola kam tangis permen ning kami pe ban kami jadi nge. Kari enggo kami lawes kerina ku rumah kami. Jadi man Dibatalah kam erpengendes. Adi man Dibata la lit, la terapul kerina ukur. Si ngasup akap Dibata maka berekenNa man banta si man ukurenta. Bage pe eda beru Sembiring, kam nge kapndu si latihna rukur dua enggo permen kami, nadingken kita, lanai bo barang tehndu si apai si man ukuren, si lebe si pudi nande nangku, tapi bagem tabah kam ngukurisa. Manjar-anjarlah kam rukur. Persadalah kerina arindu ras permenndu. Bagem ning kami anak beru menterindu, aku pe bagem beluh ngerana bujur. Kerina permen bibina. Lanai pagi aku rukuna mandalindu permen. Udin, Udin. Maka man kam pe eda kami, sehat-sehat kam kerina eda, ras turang kerina, ras-ras kita kerina ngasuhi kempunta si telu ai turang eda. Maka bage permen, kempu, kempu, kelengi kal mamandu nakku, nakku, la nimba orang tua nakku, gelah sabir kal mamanta mentua ya nakku. Selamat jalan, Udin. Udin, gua nari nge ningku ai, Udin. Maka permen. Kelengi kal bagi anakndu kempu kami ai permen. Ulih-ulihi kal bagi permen. Gelah ola kal penanda-nanda. Udin e lanai rumah permen. Maka bage Udin. Selamat jalan, Udin. Tadingken dolandu ku rumah Udin. Kam enggo jumpa ras abang ndai enggo malem kal atendu Udin. Kami tadingken ruai Udin, enggo latih kal kap kami kerina Udin. Aku pe labo gedang ngerana si bare. Nusur-nusurna matawari enda. Udin, gua ningku man anakndu e, turang bibina. Bage bibi, ulih-ulihi pagi kempundu e. Bage nge kuakap nindu turang bibina. Maka ajar-ajari pagi permenndu e. Lah ngasup ia pebelin kempundu e. Bage nge kuakap nindu e turang bibina. Gua nge ningku dai ma. Kaka tua, kam pe ndube nadingken tegun lolo turang. Anakndu e kam pe kam tading negun, tadingken lolo. Nge turang, turang, gua nge ning kami dai ma kaka tua. Gua nge ning kami Udin, makana puas turang bibina. Lanai erpuas-puas bibi. Adina aku enggo lawes, enggo kudalani dalanku bibi, bage nge kuakap nindu e turang bibina. Maka bage permen, sabar kam. Mbelin kempu kami e. Tatap kempu kami e. Megegeh kam ertoto. Adina, aku leben nge si kunanami, asa si tanamindu e permen biwina, maka megegeh kam. Pebelin kempu kami e, tatap kempu kami e, bas atendu tedeh e. Gelah alu bage, banci kam kari megegeh. Gua nge ningku ndai, ba, Udin, turang biwina. Aku si berem ngerana, bujur. Wari enda dalan-dalanta pulung, e kap permen Baharudin Ginting mergana, enggo lawes ngobah ngeluk nadingken kita. Permen Udin, gelgel jumpa kita tawa-tawa, permen. Sendah kutenaken kam bengkila alu ngambur-ngamburken ilu. Bage me nindu kuakap permen. Mami Beru Ginting, kaka tua, uga ka nge penenahkenndu permen kami nadingken tegun lau-lau. Enggo bage permen, kam Thomas ras Peri, kam nge si terutama tertanggung jawab nandangi kempu si tadingken seninandu. I ja pagi la kerindu, nakku, ertenah kam ku naman, erbeteh kam pagi ku naman permen. Ras-ras kita pagi bas la kerindu e, nakku. Kata kai deba kubelasken, mama? Lanai ka kal aku beluh e, mami. Mami Beru Ginting. Enggo bage permen. Sehat kami tadingkenndu. Sehat turangku e tadingkenndu. Sehat permain bage pe ras kempu ras senina-seninandu e kerina. Bage pe nandangi bapandu si tadingkenndu kerina, nakku. Selamat jalan, nakku. Mejuah-juah kami tadingkenndu. Bujur. Pulung bas jambur enda, lit denga bas keadaan sehat-sehat, berkat pasu-pasu bas Dibata, gia iluhta bas mata. Kami kalimbubundu, man bandu kam kerina anak beru kami, terus ku anak beru menteri. Ngataken bujur man bandu, sada pe la erbahan. I bas kinilatihenndu, ngepkep kami kalimbubundu, guna ndungi peradaten kelawesen anak kami, si enggo nehken padan nandangi ibereken Dibata man bana nderbih. Ia nadingken tegun lolo, kempu kitik denga. I jenda anak beru kami, kuakap rata-rata nge tandaindu kami kalimbubundu Ginting mergana. Uga keadaan kegeluhen, sejarah kegeluhen kalimbubundu. Sada kal ngenca pindon kami man bandu. Ola kam erlatih-latih, ertoto, gelah kerina sangkep nggeluh kalimbubundu Ginting mergana, terus ku anak beru menteri. Mulai jenda nari ku lebe, ipasu-pasu Dibata, panjang umur kerina, cawir metua kerina. Kami pe kalimbubundu, natap kami nandangi kam kerina anak beru kami terus anak beru menteri, sada pe la erbahan. Teridah mata kami, bibi, bengkila, turang, anak kami. Uga keleng atendu nandangi kami, kalimbubundu. Tapi kami pe labo beluh kal erbelas. Ertoto kami nandangi Tuhan. Gelah sehat-sehat kam kerina. Bibi bengkila, turang kami pe silih kami, anak kami, kela kami kerina, terus anak beru menteri. Ola ermorah, anak beru kami. Bagenda keadaan kalimbubundu. Kami pe labo beluh nari erbelas. E maka bage me nakku Thomas. Ras agindu kam, ersada arihndu ras permain. Uga maka mehuli nakku, kerina kempu, bas jabu, tua, pekena-kena mehuli. Lit la kam eluh, lit kam la ngasup nakku, ngata kam man bapandu. Memang bapandu pe dahndu banci itung jari. Tapi bage keadaan bas kita, ersada arihndu nakku. Kam nari ngenca ersenina duana, ersada arihndu ras permain. Ola kam sipanjang pujuten, gelah ipasu-pasu Tuhan bas perjabunndu. Ola kam mbiar nakku, gia tadingken seninandu telu, kempu, kitik denga. Adi ersada arihndu ras permain. Mudah-mudahan kena pe sehat-sehat panjang umur, seh sura-sura kempu kerina nakku. Em pindonku, adi lit perlu kai pe kam ngata, seh bandu man bapandu kerina. Kata wari saja pe kam ngata. Enda me sal pindo man bandu, sebab adi kakandu gundari kai pe ningen dahndu, labo kal tertampungsa denga. E maka kamlah arih ras permain. Anak si tadingken seninandu, bali bagi aku, bapa tuandu nadingken tegun lolo ia, uga mehuli bage kuban. E maka enda pe bage kam, kam nakku, arih kam ras permain, gelah ersada arihndu, kerina banci sura-sura bage. Enda me kata bas kami nari kalimbubundu, sekali nari man kam bandu kerina anak beru kami, terus ku anak beru menteri. Mulih pe kam bas Nambukur enda nari, seh kam rumah sada persada, jumpa ras permen kami, kempu kami, sehat-sehat, cawir kam kerina metua, bibi bengkila, turang, silih, anak kami, bage pe kela kami kerina. Ola ermorah, bagenda me tegun bas kalimbubundu kami Ginting mergana. Ertoto kami, la lit gegeh bas kami penampat anak beru kami, terus anak beru menteri. Selain asam toto ngenca man Tuhan, la lit gegeh kami, gelah sehat-sehat kam kerina. Kami pe jumpa suah kerina. Cawir metua kerina kita, sangkep geluh Ginting mergana. Enggal kenca pindon, tangkas terang pengidah mata kalimbubundu. Terus ku anak beru menteri. Enda me kata bas kami nari kalimbubundu, kataku enda kata tambahan, tambahin aku ndih. Ya, kam kerina kami, las la tampil las, keleng atendu enggo icidahkenndu man kami. E maka bas kesempaten enda, ertoto kami man Dibata, sehat mejuah-juah kam kerina, sangap kam kerina bas pencarin, cawir kam kerina metua, jadi sindungi dahin kami kerina kalimbubundu. Bage me ning kami, Dibata si masu-masu. Bujur.